Alls var rúmum 12 milljörðum króna eytt í spilakössum á síðasta ári. Tekjur Háskóla Íslands af kössunum hafa aukist tæp 40% frá árinu 2015 og numu nær 2,5 milljarði í fyrra. Suður-kóreísk stjórnvöld fagna sögulegum fundi Donalds Trumps og Kim Jong-un í dag. Trump fyrsti sitjandi Bandaríkjaforsetinn sem stígur á norður-kóreíska grund. Þrátt fyrir forstjóraskipti í fjórum fyrirtækjum í Kauphöllinni á síðustu mánuðum, stjórna karlar enn öllum fyrirtækjum. Formaður ungra athafnakvenna segir dapurlegt að stjórnendur grípi ekki tækifærin og ráði konur. Akureyrarbær hyggst bregðast við kvörtunum yfir köttum í bænum með því að takmarka lausagöngu þeirra. Hundum og köttum hefur fjölgað mikið í þéttbýli. Grímseyingar hafa áhyggjur af byggð í eynni eftir að ákveðið var að halda ekki grunnskóla þar næsta vetur. Síðustu nemendurnir eru fluttir burt en skólastjórinn vonar að skólinn verði opnaður aftur. Gott kvöld. Spilað var fyrir rúma 12 milljarða í spilakössum í eigu Háskóla Íslands og Íslandsspila á síðasta ári. Íslandsspil eru að hluta í eigu Rauðakrossins. Upphæðin sem fór í spilakassa Háskóla Íslands var 40% hærri á síðasta ári en 3 árum fyrr. Hreinar tekjur Happdrættis Háskóla Íslands og Íslandsspila af spilakössum voru rúmlega 3,7 milljarðar í fyrra að frádregnum vinningum. Tekjur fyrirtækina hafa aukist jafnt og þétt síðan árið 2015 þegar þær voru samtals 3 milljarðar. Þetta kemur fram í svari dómsmálaráðherra við fyrirspurn Björns Levís Gunnarssonar tekjur Happdrættisfyrirtækja. Áfengis- og vímuefnaráðgjafi hjá SAA segir greinilega fjölgun í hópi þeirra sem leita sér hjálpar við spilafíkn. Það er svona fleiri fólk að sækja til okkur að fjölgar þeim sem koma á námskeið til okkar og líka í stuðningshóp sem við erum með í göngudeildinni alltaf. Það er stærri hópur sem við verið þar undanfarna mánuði heldur en var fyrir einhverju 1,5-2 mánuði síðan sko. Hann segir nauðsynlegt að auka þjónustu við þennan hóp. Fréttaskýringaþátturinn Kveikur fjallaði ítarlega spilafíkn í mars í fyrra. Þar kom fram að þáverandi dómsmálaráðherra hygðist endurskoða lög Happdrætti en undir þau fellur rekstur spilakassa. Ráðherra sagði á þeim tíma að mikilvægt væri að koma eftirliti með rekstri spilakassa í betri farveg og bæta forvarnir. Síðan þá hafa lögin hins vegar staðið óbreytt. Háskólinn greiddi 5,6 milljarða í vinninga á síðasta ári og Íslandsspil tæpa 3. Áskrímur segir þetta blekkjandi tölur því mikill meirihluti vinningsupphæða sé notaður aftur til að spila. Að frádregnum rekstrarkostnaði skiluðu spilakassar rúmlega 1 milljarð í sjóði háskólans á síðasta ári og varði háskólinn 10 milljónum í forvarnir og meðferðir. Íslandsspil vörðu 7 milljónum í verkefni á sviði samfélagslegrar ábyrðar, þar með talið vegna spilavanda, en högnuðust 800 milljónir á síðasta ári á spilakössum. Yfir helmingi rekstrargjalda Íslandsspila á síðasta ári var varið í kaup á fleiri spilakössum. Stjórnvöld í Suður-Kóreu segja að fundur Trumps Bandaríkjaforseta og Kim Jong-un leiðtoga Norður-Kóreu á landamærum Kóreuríkjanna í dag sé sögulegur og veki vonir frekari kjarnorkuviðræður við norðrið. Trump forseti bauðst til að hitta Kim við landamærin á Twitter í gær og degi síðar voru báðir leiðtogar mættir á staðinn. Trump fór í stutta stund yfir landamæralínuna til norðurs, fyrstur sitjandi Bandaríkjaforseta sem stígur á norður-kóreska grundu. We came over and I said, hey, I'm over here, I want to call up Chairman Kim. And we got to meet and stepping across that line was a great honor. A lot of progress has been made. A lot of friendships have been made and this has been in particular a great friendship. Kim og Trump áttu svo klukkustundar fund og sammæltust að reyna að halda áfram viðræðum kjarnorku áætlun Norður-Kóreu. Stjórnvöld í suðri fögnuðu atburðum dagsins. 오늘 그 남북미 새 정상의 만남은 또 하나의 역사가 됐습니다. 잠시 주춤거리고 있는 북미 협상도 탄력을 받을 것으로 기대합니다. 트럼프 대통령과 김정은 위원장의 진지한 노력을 높이 평가합니다. Fundurinn vakti mikla athygli almennings í suðri en ekki voru allir jafn hrifnir. 이런 그 역사적인 만남 이런 걸 통해 가지고 각자의 그 트럼프도 자기 그 재선을 위한 하나의 그 이벤트성인 것 같고 또 문재인 대통령도
이번에 이용해가지고 이 기회를 이용해가지고 뭘 부각시키려고는 그런 의도도 있는 것 같고. 헬mingur þeirra sem keyptu bíl sem bílalegan Procar hafði breytt kilometrastöðunni í hefur þegar þegið bætur. Procar hefur alls boðið eigendum 130 bíla bætur. Procar leitaði til lögmannsstofunar Draupnis. Gestur Gunnarsson lögmaður segir í samtali við fréttastofu að núverandi eigendur bíla sem Procar seldi og kilometrastöðu var breytt í fái bréf með boðum bætur. Langflestir hafi nú fengið slíkt bréf. Gestur vildi hvorki veita fréttastofu sjómasviðtal né greina frá því hversu há heildarbóta fjárhæðin er. Fólk hafi fengið tilboð og Draupnir lítið svo að þau ríki gagnkvæmur trúnaður. Hvert og eitt tilboð gildir í fjórar vikur. Gestur segir að helmingur hafi nú þegar þegið bætur og örfáur hafi látið lögmannsstofuna vita þeir hafni bótatillögu. Hann segir að bótaferli gangi ágætlega og það sjáu fyrir endan á því. Fréttastofa hefur undir höndum eitt af þeim tilboðum sem voru send út. Viðkomandi óskaði eftir því að ekki yrði greint frá fjárhæðinni. Með tilboðinu fylgir útskýring á því hvernig bótafjárhæðin er fundin. Á þeim grunni gat fréttastofa búið til sitt eigið dæmi. Gefum okkur að Jóna Jónsdóttir hafi keypt Toyota Corolla árgerð 2009 af Procar árið 2015. Við kaupin sínir mælir í bílnum 100.000 kilometra. En honum hefur breytt og rétt kilometrastaðar 150.000 kilometrar. Össur Lárusson, fyrirvandi framkvæmdastjóri bílgreinasambandsins, var fenginn til að verðmeta bílana og reikna út skaðabætur. Þetta gert með tvennum hætti. Annars vegar tekið markasverð bílsins miða við niðurfærðu kilometrastöðuna. Segjum að verð fyrir Corolla sem ekkið hefur verið 100.000 kilometra sé 900.000 krónur. Og draugum frá verðið þegar rétt kilometrastaði hefur verið færð inn, sem við gefum okkur að sé 800.000 krónur. Mismunurinn er 100.000 krónur. Hins vegar tekin kilometra niðurfærslan 50.000 kilometrar og hún markfölduð með svo kallari krónutölu refsingu, líkt og bíla umboð gera þegar þau taka notaða bíl upp í nýja. Össur gefur sér að refsingin sé 3 krónur fyrir bíla eldri en 3 ára. Samalagt eru þetta 150.000 krónur. Upphæðna tvær eru lagðar saman og deilt í með tveimur. Niðurstaðan er 125.000 krónur. Til viðbótar ákváðu Draupnir og Procar að greiða skildi 40% álag og því fengi eigandi Corollunar 175.000 krónur í bætur. Fundur leiðtoga Evrópusambandsríkja þar sem velja á í nokkrar af æðstu valdastöðum sambandsins stendur nú yfir í Brussel. Boða var til fundarins í dag eftir að leiðtogunum tókst ekki að koma sér saman eftirmann Jean-Claude Junckers forseta framkvæmdastjórnar ESB í síðustu viku. Líklegast þykir nú að hollenski jafnaðarmaðurinn Frans Timmermans varaforseti Junckers verði fyrir valinu. Auk forseta framkvæmdastjórnar á eftir að velja forseta leiðtogaráðs ESB, utanríkismálastjóra, forseta Evrópuþingsins og seðlabankastjóra. Á undanförnum 12 mánuðum hafa 11 karlar tekið við stjórn jafnmargra stórra fyrirtækja eða stofnana, auk þess sem allir 18 stjórnendur fyrirtækja í Kauphöllinni eru karlar. Konur hafa tekið við 6 stórum stjórnendastöðum á árinu. Formaður Viðskiptaráðs vakti athygli á því í febrúar að æðstu stjórnendur allra 18 fyrirtækjana í Kauphöll Íslands væru karlar. Síðan þá hafa orðið forstjóraskipti í 4 félögum þar sem 4 karlar voru ráðnir í störf þeirra sem áður voru. Auk þeirra hafa 4 karlar til viðbótar tekið við stjórnendastöðu innan kauphallarinnar á einu ári. Þetta er helmingur allra fyrirtækja innan kauphallarinnar. Staðan í kauphallinni núna er náttúrulega bara mjög dapurleg og það er mjög leiðilegt að sjá það að fyrirtæki sé ekki grípa tækifærin að jafna hlutverk kynjanna. Nú leitað að nýjum forstjóra Skeljungs en fyrirtækið skráð í Kauphöllinni. Þá hafa 3 karlar verið ráðnir forstjórar fyrirtækja sem eru að hluta eða öllu leiti í eigu ríkisins á síðustu 2 mánuðum. Á þessu ári hafa konur tekið við stjórnendastöðum hjá 5 stórum fyrirtækjum eða stofnunum. 6 ár eru síðan lög tóku gildi að hlutur kvenna í stjórnum fyrirtækja skulu vera að lágmarki 40%. Þá hafði atvinnulífið fengið 3 ár til aðlögunar eftir að lögin voru samþykkt fyrir áratug, en þurfa konur að vera framsæknari. Ég held að eins og við fjölluðum þarna í mars, að þá tölum við oft þetta blessaða glerþak sem til staðar og það hægt að brjóta þetta glerþak frá báðum hliðum. Þannig að þeir sem að standa ofan á glerþakinu geta líka stappað ofan á það.
Deilan farþegaþotu sem WOW Air leigði af flugleigu fyrirtækinu ALC og Isavia kyrrsetti við gjaldþrot WOW hefur nú staðið í 3 mánuði. Gríðarlegar fjárhæðir eru í húfi. Stjórnendur Isavia ákváðu 28. mars að aftraför farþegaþotunar TFGPA sem WOW Air hafði á leigu frá ALC til að tryggja greiðslu notendagjalda upp á rúmlega 2 milljarða króna. Sama dag varð WOW gjaldþrota. ALC hafnaði greiðsluskyldu á öllum skuldum WOW og krafðist þess að fá flugvélina afhenta. Héraðsdómur Reykjaness komst að þeirri niðurstöðu að Isavia væri heimilt að kyrrsetja þotuna sem tryggingu fyrir skuld vegna þessara tilteknu vélar, en ekki fyrir heildarskuldum WOW við Isavia. ALC greiddi því Isavia 87 milljónir sem voru útistandandi skuldir vegna vélarinnar og krafðist þess að fá hana aftur afhenta. Isavia áfrýjaði úrskurði héraðsdóms til landsréttar og krafðist þess að viðurkennt yrði að heimilt væri að halda þotunni til greiðslu á öllum skuldum. ALC krafðist þess að úrskurðunum yrði vísa frá landsrétti en til vara krafðist fyrirtæki þess að úrskurður héraðsdóms yrði staðfestur. Landsréttur endurskoðaði forsendur úrskurðar héraðsdóms sem var svo staðfestur að niðurstöðunni til en tók ekki efnislega á ágreiningi málskostnað. ALC fékk leyfi til að áfrýja úrskurði landsréttar til Hæstaréttar og nú á föstudag ómerkti Hæstiréttur úrskurðinn og vísaði málinu aftur til meðferðar hjá réttinum. Verulega hefði verið vikið frá réttri málsmeðferð. Bæði ALC og Isavia fagna niðurstöðu Hæstaréttar sem heldur óvenjulegt þegar tveir deila fyrir dómi. Bæði fyrirtækin telja að ómerkingin sé staðfesting á þeirra túlkun á lagalegum álitaefnum. Nú svo einnig töluverðir fjármunir í húfi. Isavia berst nú fyrir því að fá 2 milljarða skuldir WOW Air greiddar, auk þess gæti fyrirtækið orðið bótaskylt. ALC hefur þegar orðið af 100 milljónum á þeim tíma sem að flugvélin hefur staðsett á Keflavíkurflugvelli og svo upphæð hækkar með hverjum deginum. ALC hyggst að leggja fram nýja aðfarabeiðni til héraðsdóms á næstu dögum, þá þriðju frá því málið hófst og krefjast þess að fá vélina afhenta. Nýrbúnaður til að fylgjast með hraðakstri hefur verið settur upp við Grindavíkurveg. Bæjarstjórn í Grindavík bindur vonir við að umferðaröryggi aukist til muna þegar umbótum á veginum lýkur. Mörg alvarleg umferðarslys hafa orðið á Grindavíkurvegi. Í haust verður lokið við að aðskilja akstustefnur á hluta vegarins. Það búið að vera mikið áhugamál og þrýstingur á það af hálfu bæjaryfirvalda og íbúa að fá veginn í 2+1 veg alla leið með vegrið á milli. Vegna þess að framan á akstur, framan á keisla er langhættulegustu slysin og alvarlegustu og þegar því er lokið þá er svona megin áfangunum náð. Ekki hafi fengist fjárveiting til að skipta veginum með vegriði alla leið. Fyrsta skref síðar hraðamyndavélar taki við þar sem vegriðin enda. Og myndavélarnar eru hér annars vegar við bæjarmörk Grindavíkur og hins vegar við afleggjaran að Bláa lóninu. Og þær mæla meðalhraða á 3.5 km kafla. Ólíkt hinu hefðbundna hraðaeftirliti er ekki nóg að hægja á sér rétt á meðan farið er fram hjá vélinni. Nýju myndavélarnar mæla hve lengi bíllinn er á milli þeirra og mæla þannig meðalhraða. Að sögn Auðar Þóru Árnadóttur forstöðumanns hjá Vegagerðinni er unnið að því að koma vélunum í notkun. En ríkislögreglustjóri þarf að samþykkja búnaðinn og ganga þar frá endanlegum vottunum. Stefnt sé að því að setja upp slíkar vélar víðar á landinu en líkur sé á að vélarnar á Grindavíkurvegi verði teknar í gagnið í haust þegar vegaframkvæmdum líkur. Það hafa orðið mjög alvarleg slys á mörg á Grindavíkurveginum síðustu ár og dauðaslys þar með. Og við teljum að alvarlegustu slysin munu ekki halda fram að henda sig þegar þetta búið. Þannig að það mikið í húfi og við horfum bara bjartsýn fram á það að þetta séu stórkostlega vegabætur. Frá Grindavíku yfir í Grímsey því skólastjóri Grímseyjarskóla vonar að það takist að opna skólan aftur þótt ekkert skólahald verði inni í vetur. Grímseyingar hafa áhyggjur af þróun byggðarinnar. Grímseyjarskóli hefur verið settur í félagsheimilinu Múla á hverju einasta hausti síðan 1966. En það verður breyting á því í haust því öll skólabörnin eru flutt úr inni. 3 nemendur stunduðu nám við grunnskólan síðasta vetur og 2 börn í leikskólanum. Nemum hefur fækkað hratt síðustu ár. Fyrir 6 árum voru 13 í skólanum en 9. og 10. bekkur hefur ekki verið kendur í Grímsey og nemendur þurfti að velja sér skóla í landi. Sveitafélagið í Grímsey sameinaðist Akureyri árið 2009 og ákvörðunum að leggja skólahald niður tímabundið var tekin í fræðsluráði Akureyrarbæjar í vor. Þessi ákvörðun var tekin vegna þess að það er í rauninni bara einn grunnskólanemandi eftir með vetursetu í eyjunni. Það er ein fjölskylda flytja sem að og þar fara nú ekki börn og svo hefur svolítið elst upp úr skólanum líka.
60 manns hafa lögheimili í Grímsey en aðeins þriðjungur hefur þar vetursetu. Á sumrin fjölgar íbúum hins vegar nokkuð og sinna þeir meðal annars komu sífellt fleiri ferðamanna. Grímseyingar sem fréttastofa ræddi við eru hins vegar áhyggjufullir og segja að með lokun grunnskólans sé höggvið mikið skarð í byggðina í eyjunni. Já, það það sjálfsögðu og við vitum það náttúrulega þegar svona slaufað þá alltaf ákveðin áhætta sem fylgir því og hætta sem fylgir því. En þetta samt bara svona til þess við viljum alveg svona hafa það samt svona á hreinu. Þetta eins vetrar ákvörðun verður skoðuð aftur í vor. Þannig að það ekki búið að loka skólanum. Þetta ennþá til sem kostnaðastöð og húsnæðið hérna og kennslugögn hérna og svona. Og þá yfir til Vestmannaeyja, því þar undirbúningur hafinn fyrir þjóðhátíð. Talsmaður þjóðhátíðanefndar segir að stöðugt sé leitað leiða til að tryggja betur öryggi gesta. Þegar fréttastofu bar að garði voru krakkarnir í unglingavinnunni í óða önn við að ná stjórn á gróðri í Herjólfsdal, enda aðeins rúmir mánuður til stefnu. Já, það svolítið að undirbúa að fara að slá og síðan sjálfboðarlegar sem að undirbúa hennar sviðið og gera einhverja skreitingar og eitthvað við brúna og það bara byrja strax eftir þjóðatíð, held ég bara að undirbúa næstu. Talsmaður þjóðatíðanefndar tekur undir þetta og segir að allt sé komið á fullt í undirbúningi. Við erum núna að klára bara ráða síðustu listamennina og svona fara að undirbúa þessa útlutun á tjaldstæðunum. Hérna, veist, og svo bara núna í byrjun júli þá fyrir svona þess að hefjast handarinn inn í dal. Jónas segir að öryggismálin séu alltaf í forgangi. Við vorum nýbúin að funda með Stígamótum, bara svona upp á hvað við getum gert betur í svona málum. Og það bara gefur okkur vel að fá ráfara þeim. Og það alltaf, á hverju einasta ári, alltaf bætt í, það bætt í eftirlitsmyndavélar, það alltaf leitaráðgjafar og það alltaf verið að reyna að gera betur, af því það bara skiptir máli. Íris segir tímatal Vestmanneyinga vera fyrir og eftir þjóðhátíð. Þetta sé svo stór hluti í lífi eyjamanna. Og eftirvæntingin leyndi sér ekki, meira að segja við sláttuvélina. Já, ég hef búin að heyra nokkra að segja að ætla að hlusta á þjóðhátíðalög og eitthvað. Ég held að sé bara stemming. Hunda- og kattaeign í þéttbýli færist stöðugt í vöxt. Akureyrarbær hyggst takmarka lausagöngu katta. Dýralæknir segir að það geti haft í för með sér mikil hegðunarvandamál. Hér í eina tíð voru hundar aðalega í sveitum landsins en það hefur sannarlega breyst. Sífellt fleiri þéttbýli vilja eiga hunda og það sama á við ketti. Við finnum í raun tölvert mikið fyrir því. Það er fleiri sem koma og hunda, þeir sem eiga hunda eru að koma með fleiri hunda, þeir eru að auka við hundaeignina og eins með kattaeignina. Svo eru að koma nýjir eigundur. Aðrir dýralæknar sem fréttamaður ræddi við á Akureyri og í Reykjavík segja það sama. Mun meira sé að gera við að sinna hundum og köttum. Við erum kannski að tengjast meira eins og til dæmis bara Norðurlöndunum. Ég meina þar ekki fjölskylda án þess að eiga tvö börn og hund. Hunda- og kattaeign sé talin eðlilegri en áður, ákveðin viðhorfsbreyting sé að verða. Sækja þarf leyfi sveitarfélaga fyrir hunda- og kattahaldi. Í dag eru skráðir 520 hundar og 165 kettir á Akureyri. Í fyrra voru skráðir 69 nýir hundar og 17 kettir, samanborið við 54 hunda og 10 ketti árið áður. Gert er ráð fyrir að dýrin séu mun fleiri. Maður svo sem hefur tilfinningu fyrir að það er tölvert sem er ekki skráð. Akureyrarbæ hafa borist kvartanir vegna lausagöngu katta sem gerir þarfir sínar í görðum íbúa og ógni fuglalífi. Umhverfis og mannvirkjaráð samþykkti nýverið að endurskoða reglurnar með það markmiði að takmarka lausagöngu. Helga segist skilja bæði sjónarmið en setur spurningamerki við að skerða frelsi katta sem eru vanir að ganga lausir. Hann getur fengið mikið hegðunarvandamál að vera allt í henni lokaðar inni en það er kannski að temja kött að vera alltaf inni, það er allt önnur saga. 100 viðburðir verða á meira en 17 stöðum víðsvegar í miðborginni á hátíðinni Reykjavík Fringe Festival. Milla Ósk Magnúsdóttir er í Tjarnarbíói þar sem skrúðgöngu var að ljúka. Milla, hvað tekur nú við?
Skrúðgöngugestir eru allra að tínast í hús og það sem að tekur við núna er hérna í Tjarnarbíói verður svona forsýning á öllum atriðum sýningarinnar. Allir fá tvær mínútur til þess að sýna sitt atriði. Og það er atriðin í gangi fyrir aftan mig og hjá mér er Nanna Gunnarsdóttir, hátíðarstjóri. Nanna, þú ert tölvist þar en ég ætla aðeins að rétta hérna mækin. Nanna, Fringe-hátíð, hvað þýðir það? Þetta er bara fjöllistahátíð, það sem að öll listir í bóði, það er henni öll flóran. Þannig að við erum einu með loftfimleika atrið og sýningunni Draumur og leiki. Það eru dansatriði, Unnur Elísabet er með verkið í Bímið fram, það eru sirkús og námskeið og uppistand og það er bara alls konar í boði. Og þetta er vinsælt allan heim en kannski já. Óþekkt hér? Frekar óþekkt hér, þetta er annað skipti sem að hátíðin fer fram hér á landi og er búin að tvöfaldast í stærð frá því fyrra og já, þannig að við vonum bara að fólk kynnist henni betur. Já, hvernig voru viðbrögðinni fyrra? Þeir voru bara frábær, þeir voru bara æðisleg og já, eins og ég segi, búið að tvöfaldast og búm. Ég er alveg að fara að detta hérna. Þú þarf að detta þá, ég ætla að ljúka þess að bara ég er, við látum þetta gott hjá þennan úr Tjarnarbíói. Já, takk fyrir það. En þá að veðrinu. Úrkomu lítið verður á landinu á morgun og viðbúið að sólríkt verði á vestur helmingi landsins. Landið austanvert verður skýjað með köflum og lítilega getur rignt á stöku stað. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og við ætlum næst að sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins. 11. umferð úrvalsdeildar karla í fótbolta hófst í dag. Eftir hana verður Íslandsmótið hálfnað. Eitt fremsti frjálsíþróttaþjálfari landsins segir gærdaginn hafa verið einstakan í íslenskri frjálsíþróttasögu. Og dramatíkin var í hámarki þegar keppt var í Formúlu 1 í Austurríki í dag. Keppendur þurftu að bíða í marga klukkutíma eftir dómaraúrskurði til að fá úrslitin staðfest. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Alls var rúmum 12 milljörðum króna eitt í spilakössum á síðasta ári. Tekjur Háskóla Íslands af kössunum hafa aukist tæp 40% frá árinu 2015 og numu nær 2,5 milljarði í fyrra. Suður-kóreysk stjórnvöld fagna sögulegum fundi Donalds Trump og Kim Jong-un í dag. Trump er fyrsti sitjandi Bandaríkjaforsetinn sem stígur á norður-kóreyska grund. Þrátt fyrir forstjóraskipti í fjórum fyrirtækjum í Kauphöllunni á síðustu mánuðum stjórna karlar enn öllum fyrirtækjunum. Formaður ungra athafna kvenna segir dapurlegt að stjórnendur grípi ekki tækifærin og ráði konur. Akureyrarbær hyggst bregðast við kvörtunum yfir köttum í bænum með því að takmarka lausagöngu þeirra. Hundum og köttum hefur fjölgað mikið í þéttbýli. Grímseyingar hafa áhyggjur af byggð í eynni eftir að ákveði var að halda ekki grunnskóla þar næsta vetur. Síðustu nemendurnir eru fluttir burt en skólastjórinn vonar að skólinn verði opnaður aftur. Og þessi fréttatíma er lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn eins og venjulega. Takk fyrir samfylgdina. Verið þið sæl.